Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu nikua. Thirsty Thursday. Ena ikatolu ni siga ni vula o Okotova. Right. Ni sa bula vinaka na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Ena Dredre Ga Mo Cegu ni dau sega ni dau calata mo ni dau dredre. Right. Ena veiyakavi kece sara. Na bibi ni colacola mai vale ni cakacaka. Na bibi ni colacola ni vale ni bula. Io, na vale ni bula, se vanua cava ga o tu mai kina, se veiqaravi cava ga. Bibi ni colacola mai vale, ni sa bibi mada na icolacola mai vale ni cakacaka. Qai yaco tale ni vale, qai liu tale na ka e vakatukuna mo na. Oi, le. Era dau tukuna na vuniwai, dau dredre mada. Io. Me rawa ni release taka so na ibinibini colacola ya. Io. Dau tukuna ga dua na tuirara qo. Io. Koya ni lotu Wesele. E tabu kina na cakacaka qo vakaveitauose. Io. E tabu na cakacaka ni gunu sede, right, kava barrel. Kava barrel. Lawa ni lotu Wesele. Sa qai beitaki tiko tuirara. Io. Ni sa veitauose tiko mai na vale ni ose mai Nausori. Sa beitaki tiko qo koya na bose vula tolu. I tuirara levu. Io. Sa ra mai tukutuku tiko qo na lala marama, ra lai basa tiko na siga Vakarauwai qo, ni ra qai yani. Raici kemuni, ni o ni laini tu vua na vanua ni beti. Vanua ni beti ose. Oi. Qo e cala sara vakalawa vua na noda lotu Wesele. Kevaka sa na vakadinadinataki qo, o ni sa na vakasivoi mai na nomuni itutu vakatuirara levu. E dua tale me taura na itutu qo. Io. Se bera ni o ni vakasivoi se tukuna dua na ka. Io. Ni vakamacalataka mada, na cava ni lai veitauose kina. Sa qai vuki o koya vei talatala qase. I talatala qase. Io. Na bibi ni colacola sa da tu kina qo, na ogaoga ni vanua. Right. Na ogaoga ni lotu. E dina. Na ogaoga ni vuli. Io. Na ogaoga ni bula veisiga. Io. Sa da qai tale ni vale. Sa qai dau vakapresataka noda ka vakavako tiko na tou na gone. Na kena bibi ni colacola qo. Io. Sa warai ni ganita na tamata me colata. Io. Sa gadreva sara ga na ose me cola. Talatala qase. Io. Ni taura tale na itutu vakatuirara levu me lima tale na yabaki. Dou vinaka na nomuni vakamacala. Io. Na bibi ni colacola tu qo. Right. Sa warai ni ganita na tamata me cola. Sa ganita sara ga e dua na tamani ose levu. Right. Me cola na icolacola. Kena malemale, ganiti keda me dau dredre na veiyakavi, Mike. Io, dredre vaqo. Right. Iko na dredre. Io. E ni o na vakila na taluva ni colacola. Dina sara, dina sara. Kakua ni sa dau serious tu ga. Sa kaukauwa mai na vosa ni tina na tou na gone, qai kaukauwa tale ni iko. Io. Na cava na yaca kina? Io. Ena kacabote. Io. Sa vosavosa ga mai nomudou na dua na levu ni dinau yaqona na ka taucoko qo. Io. Taura mada na gaunisala taubale tu. Vaka mo taubale tu mai kina, e lai tawa e Nausori. Tawa Nausori me tawa na isulu. Taubale lesu tale mai. Warai ni vinaka tale na ka vinaka nikua, loma ni basi, taxi, na minibus, au tu mai na vua na siga nikua. Veiqaravi tu mai kina na mataka lailai me yacova tu mai qo. Mai veitomani tale tu qo vei kemudrau, dua na ka na nodra dau mositi keda tu na Dredre Ga Mo Cegu. O ira na wekada tu mai na vua. O, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Right. Na sema tiko mai na Anaconda Town. Donu vinaka sara ga. Mai na vua. Na yakavi vinaka nikua na kena veitikotiko voleka i. Right. Na Melimeli. Na Melimeli, io, mai Vunibau, right, mai vei tale na Deuba. Veitikotiko, Deuba, right, Pacific Harbour. Ni sa bula vinaka na dau vakayagataka tu na veiqaravi vinaka. Right. Mai na taoni, mai na vua. Era taroga ira, o cei o rau na dau gunu puta tiko qori, mera gole mada mai ena yasana vakaturaga o Namosi. Mera mai gunuva mada na nona, na Menawai na Anaconda Town. Se na Menawai na Anaconda. Kuaca na vatu. Io. Dua na siga. Sa gunu kina dua na siga, koya qai butuki ka soso. Ai. Qo, takoso dua na lawa ni bulumakau. E? Ia dua na bai ni bulumakau, takoso vo totoqo. Ko na mo gade ya. Ko na mo qai lai vo tutu mai, o kece cala sa ra vararai tu mai. A cava, o koya e sese. O, dou bula vinaka na tikotiko mai Waidova. Oh, right, right. Mai Waidova, o gole kina dua na soqo cake, dua na soqo ni vakasuka qele. Au qai, ni kila niu gone vou i kea. Au qai taroga dua na gone. E vei na gaunisala takoso ke valenilotu. Qai dusia o koya dua na bai ni bulumakau. Daru qai takoso. Takoso, takoso, sa lai tu na loma ni bulumakau, na soso sa yaco tiko. Loma ni bulumakau? Loma ni bulumakau mai Boi. Loma ni bai ni bulumakau sa yaco tiko na soso. Io. Au sa raica. O qai lesu tale mai. Sa, meu sa takoso meu qai valenilotu. Au sa rogoca tiko na sere ni lotu. Io, sa sega ni raica. Sega ni raica tiko na valenilotu. Tukuna o koya, iko na takoso ga i keri na lekaleka sara ga. Takoso ga sa yaco sara ga valenilotu. O noqu takoso ya qai lobo na yavaqu vua na loma ni bai ni bulumakau. Au sa raici koya tu ni sa, au sa lai raica na dakuna ni sa lai tai ki vaqo vua na compound ni valenilotu. Sa qai vata yani vua na tamamu tiko. E lawakitaki au na gone qo. Io, ko sa lai yaco tale valenilotu. Sa lai yaco tale valenilotu ko, koya muria tiko na gaunisala takoso jina valenilotu ko, qai tukuna vei au, buri bai ni bulumakau qo. Ena totolo cake vei au. Au sega ni kila ni lawakitaki au ni loloma sa tu na bai ni bulumakau. Dou bula vinaka na itikotiko mai Waidova. Io. Na yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tiko yani na itikotiko mai Navua. Anaconda Town, kei na kena veikoro voleka, kei na kena veitikotiko vagalala. Io. Ni sa bula vinaka. Vei nomudou koro ya mai. Mai Veivatulou, mai Namosi, ena itikotiko mai Wailoloa, mai Lobau, vinaka vakalevu sara na sema mai. Ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani. Ena dua na siga, na timi ni Nadroga Macegu, na noa sa tukuni tiko me na gade Labasa. Ia na dua na siga, sa nanumi tiko me na gade tale ga na Anaconda Town, me tu lai sota yani kina. Drau taleitaka na gauna ni vale na bogi? Sega, ie, ke. Qai namaka dua na gauna lele mai qo. Right. Nadroga Macegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, so creamy in every bite. Donu vinaka, Mike. So na italanoa mai Labasa e guileca tiko me tukuni. Na cava dro kina na bogi? Vei Jim, vei Jim, vei Jim, o Jim, bula vinaka, kei ratou na gang mai Merika Lailai. Vinaka vakalevu, Sam Paro, vata tale kina vei Tomu. Vinaka vakalevu sara na veitokani tu mai Labasa. Vakanuinui tale tu vei Ta Jim. Vei Rosi kei Bianca, vakanuinui tale tu vei tinai Bianca. O ratou tale na lewena ga ya ko tukuna, na lewena. Lewena. Lewena se cava, me yaqona ga. Na yaqona datou gunuva na bogi mai nomu vale. Io. Vaka e gunu. E civicivi se lewena. Drau kakua ni lomaleqataka civicivi se cava. Io. Drau vakavinavinaka mada ga ni kau mai so. Nanuma tiko, e usiga ni lako na koro. E, vakavuna sara na noqu levu sa tu ni ko i Navua. Noqu veiqaravi. E, o dina. Au na yaqona taciqu meu gunuva vaqo na dau vakila na yamemu. Ia. Meu gunuva vaqo me katikati na yamemu. Au na kila sa piwa. Ia. E grade qo. Io, vakacava na yamemu na bogi nomu tavale na. Kevaka me wiwi na yamemu. Au dau tukuni mai na koro ni gunuva vaqo na yamequ va e gunugunu baku na yaqona qo. Oi. Io, e. Vaka e kota mai. Io, vakacava ko drau tavale na bogi. Ko tavale na bogi, vaka e levu ga na civicivi vata kei na lewena. Io, au nakita na ka dina ko maroroya tiko na rumu. O, raica mada, mada, testaki mada na yamemu. Iko na qai, iko na gone dau vakadrori ko ni sega ni tutu. Io. Totoka, totoka vakaoti, James, vinaka vakalevu sara na veisureti. Ena yakavi nanoa, lai qaravi tu na soso yaqona, na nona itikotiko tabu. Tou vakavinavinaka vei Ta Jim. Vinaka vakalevu sara Ta Jim, mai Labasa, ena nona itikotiko mai Sweet Jamaica. Io. Vata kei Napana, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na veinanumi tu mai vei keitou na timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Dua sara tu na tanoa ena itikotiko tabu mai Lolobu ena. Au sa gunu yaqona toka na noa, au nanuma toka, au sa na oti na gunu yaqona, sa na gone, sa na kaci mai o taciqu, i tua. Io. Dua la na ivakayakavi lailai qo, vaka me da lai vunau. E sa lala tiko na vale. Lala tu na vale. E, sa vakarorogo mada, vakarorogo mada. Au, vaka ga ni da dau lai vunau, ni oti na vunau, me dau caka mai na itali vunau. Io, io, io. Me, o, i tua. Io. O sota ga dua la na vakayakavi lailai toka qo, qai vakayagataki tu i vale. Io. O sa qai lai vakasama toka, o, ko re lala tiko na itikotiko, o radini vale qai tu. Io. O sa mani yaga. Dua na ka o yalataka e sega ni yaco na bogi. O tukuna ni o na kauta yani na pauta. A pauta ga o koya. Cala vale, eratou tukuna na girls ni ratou osooso. A cava eratou osooso kina? Taroga, mo taroga. Au sa vakacikevi ratou, vakacikevi ratou. E, vacava ratou toso? O, raica keitou osooso vale nikua. E rawa ni Friday. Okay, Friday tou qai host yani kina oya. Ia kemuni na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, na mataka na bogi, keitou qai vakamacaga o keitou qo. O Mike ga o yau. O Kesta, io, vata kei Peter Avu. Sa yali tu, a cava sa lai rota, a cava sa lai. Au sa vaqo, kemudrau na wele. O koya sa tatau mai vei au. Oi. O koya sa tukuna mai qo vei tuakaqu. Io. Au sa laiva tiko na itikotiko vei iko, ena yakavi qo. Au na tacimu, sa oti vei, baleta na job tale na mataka lailai, na vakacabe sega. O yau? Tukuna o koya, au sa laiva tiko na itikotiko qo, taura toka vakaukaua. Koya au taura toka kina vakaukaua na itikotiko mai Lolobu, sara ga ni maca ga. Vinaka vakalevu tu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Nomu style ni gunu. Balavu tu na nomu, covu tu na bilo, io, sa lai. Vakaoca. Io, vakaoca. Sulu vei keitou na yaqona civicivi, vata kei na lewena. Io. Io. Sa dai dro. Bau marau mada ga ni bau nanumi kemudrau tu mai na vanua, na kena soli tu vei kemudrau na yaqona. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara taciqu, vinaka vakalevu na yaqona. Vinaka. Mai na vualiku ni noda vanua. Dina ga ni gunugunu civicivi, lewena. Io. Se na waka qori yabaki e lima. Au sa vakavinavinaka vei iko ni o bau kauta mai dua na ka. Vinaka, vinaka. Keirau mai kina mai na vualiku ni noda vanua. Right. Keitou lalasa sara mai Lolobu na bogi. Io. A cava na u? Iko sa vale, sa vale tiko na memo, cava? Ke gunu vata kei ira na pauta. E na vuku. Na ka kecekece cakava na vuravura qo, Tei Mikaele. Aqe sotava. Kua ni cakava tu ni lala tu na vuravura. E sega ni tukuni ni lala, ni ko na gunu vata kei ira na pauta, dou sisinai. Right, right. Dua tani. Awa, Mikaele, wawa, wawa. O. Toro mada vaqo na ligamu. Io. Drau lululu vata kei na dua gone yalewa. Io. Na, raica na livaliva tiko mai vei gone yalewa vata kei iko, ni gone sota kei na ligamudrau, iko na vakila. E vola sara na aerial. Dua tani na kaukauwa. Vei keda na tagane, tovolea mada mo lulu. Ia, ira vaqo sara me veka tu na aerial. Tovolea mada mo lululu vata kei na dua na yalewa. Oti ga ya. Qai lululu tale vata kei na dua na tagane. Au na raica na livaliva. Mai vei gone yalewa vata kei na drau lululu, tara gone ligana. E koga tu na tale. E duri davo na ere. Kevaka iko na lululu vata kei na dua na tagane. Baleta ni ko ni sega na kauta na pauta. Ko sa donu ni stay mai veitalanoa. Na pauta sa donu sa toka na veitalanoa, ratou sa vakaio tu mai. Last minute sara ga. Io. Au qai qiriti ratou meu sa kona yani yalomu, tukuna ratou mai. Rau ni dua tale na siga. Right, au sa ciqoma. Ni lala tu na vale ni lolomu. Au sa ciqoma. Ka vei tacimu, dua tale na siga keitou rawa ni qai yani, keitou Friday, keitou gunu yaqona, keitou rawa ni lai moce tale ga. Ua, moce me rogo levu. Ia, vinaka vakalevu, qo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni bisikete kana vinaka. Io. Na cava? Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai, ni bula. Na sara sa tiko mai qo na ua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ni veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Punjas, na Punjas New cream biscuits, so creamy in every bite. Na vakavinavinaka tu vakalevu vei Punjas kei na bisikete kana vinaka qo. Io. Na noa, sa na siga ni ka30 ni siga ni vula o September. Io. Sa mai cava kina na sotava na iwase ni gauna qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Ni oti ga ya. Keitou tale sa tukuna tale mai o Punjas. Io. Keitou na sign tale. Io. Me keitou sponsor tale me yacova na vula o Tiseba. Ka31. Sa vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Io. Na noda dau sarasara tiko qo ena VTFM Facebook Live, kei na VTFM YouTube channel. Right. Rogo tiko yani ena VTFM 92.2 FM na Dredre Ga Mo Cegu. E sauma tiko vakailavo o Punjas, na vakavinavinaka vakalevu kei na nona bisikete kana vinaka na New Cream Biscuits. Right. So creamy in every bite. Ni ko sa laki volivoli na sitoa, yalo vinaka, volia na bisikete qo me kedratou na gone. Dina sara. Me ilava ni memudou ti. Right. Ena veiyakavi kece sara, se mataka lailai. Na Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Au vakavinavinaka vei iko mai, kei ni ko volia tu ena bogi. Vei Jason. Ko na keitou chase ika na bogi. A bau totoka dina, qai vinaka kina ni volia kece na kena flavor. Ka qori e kana dina sara tiko ga o koya. Sa vaqo, sega tale rau i kena ka qo e lala tu na vale, au sa kequ vakayakavi sara tu ga qo. Au sa raici taciqu qo na bogi na nona sevaka tu na neitou gunu yaqona ya, mai na kena itekivu e cava na gauna e dro kina. Au sa kila sara ni sa levu sara ga vua na yaqona mai na nona gade qo i Vanua Levu. Au sa vakadeitaka mai noqu lako mai Savusavu, sa vakadeitaka tu na itukutuku qo i lomaqu. Au lako ni qo meu sa cegu na gunu yaqona. Vaka au vakila ni sega ni vinaka vei au. Levu na gauna au rogo vosa tu kina na mataka lailai. O dro, o dro, au vaqo ia o dro, e cava? Ia, au vakavinavinaka vei Mike. Sega, au vakavinavinaka ga vei Mike ni rogo mai ya, tukuna o koya me keirau kele ga dua na sitoa ya. Mani volia tu vei au dua na juice, kauta tu i vale. O ligu nomu tu i vale. Au sa vinakata meu volia me keirau yadua na sa barbecue, au raici koya ni gone levu, gone kanakana levu. Au sa soli ga vua dua na juice, vua qai ni nomu. Sa vaqo, isa, ia, vinaka tu, ia, vakavinavinaka vakalevu vei kemudou kece sara o Amu. Au taro mada. E drau vodo vata? Sega, o koya sega ni lako ga mai na, au dau tiko na kolo, raica vo. Oi. Me keirau vodo vata. Sega ni lako ga mai na sitoa, au raica ni kele tale ga mai muri, vaqo, e vacai. Au sega ni lako mai voli, tukuna o koya, na cava voli mai qori me dua tale ga vei au. Sa mani dua ga vua na tavai juice. O, isa. Io, muri ga ni four ladies. A? Four ladies muri ga ni. Muri tu ga ni. Muri tu ga ni momolo. FL, four ladies. Muri koya kina, ni o yau tiko mai vesivesi ro. Sa keirau qai mai tawase ga kema na runabout. Oi. Tawase na kuli. Na vakabula tau tiko ena yakavi vinaka nikua. Dravusa. Ni o dau vakayagataka na vosa. Vosa sara, Mikaele. Au ni dua e dau vakayagataka cala tiko na vosa vakaviti. Dua na ka na noqu dau sisera. Dau viti na vosa vakaviti. O koya dau mai tukuna qo. Keirau mai yaco ga na roundabout, keirau qai mai veitawasei. Kana qo. Iko na nomu vakasama sa leqa sara tu ga. Kana qo. Keirau mai vakavuna. Yaqona ko ni yaqona. Ko ni beca na sucu ni wainunu. Drau sota na cici. Ni boga, mo donu mai ko ni mataka. O va drau sota na civicivi. Kana qo. Keirau mai vakavuna na roundabout, keirau qai mai tawase, tawase ko na kuli. Keirau qai mai veitawasei. Io, right. Vinaka, Toto, vinaka. Vinaka. O iko, io, baleta iko na qasenivuli ni vosa. Io. Bula vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu, bula vinaka Waloi, o Papa, o Luke, o Miau, o Santa, o Kami, kei Sekado. Qo ga ena Inkerman Mill mai Queensland mai New Zealand. Queensland mai New Zealand. Mai Queensland mai Australia. Na saka ni dua na Dredre Ga Mo Cegu. Sa tava na tutu ni wainunu. Bula vinaka. Vei kemudou na gone ni Viti dou cakacaka tiko qori mai na Inkerman Mill mai Queensland, Australia. Na tutu ni wainunu. Ni dou sema tiko mai na yakavi nikua. Keitou sa qai cegu sota mai qo na cakacaka na 8 na yakavi. Io. Sa on tu qo na screen levu. Right. Me keitou saravi kemudou yani na live ena YouTube. Right. Keirau sa qai mai ya. Io, keirau sa mai yacova na roundabout. Keirau sa mai yacova na roundabout. Keirau sa qai tawase. Au tawase, yacova kei dua na kuli. Kedaru veitawasei. Io. Io. Sa qai veitawasei kea, sa qai ko nodratou, sa qai o neitou. Au siro ga mai ya, taqi noqu talevoni. O rau na vulinasea o Mevi vata kei Lupe mai FSM. Rau sa qai mai o rau na vulinasea. Io, o Meli vata kei Setareki. O Olympic taki rau. Dou qai tale vei? O lai drop taki rau tale i FSM. Iko sa lasa suka i tuba iko. Ai, vica vola sa i tuba. E gona veiqaravi, service. E sa ta number plate. Drau luvei sa number plate. O sa kevaka me sa rau qiri makawa mai. O sa tou gunu tiko, e? Mo lai pikitaki rau mai me rau gole yani. O cei na, Anis Mevi vata kei Lupe. I. Sa lala. O vakacamataka tu ka cani tagane. Sa lala tiko na tikotiko nei taciqu mai Lolobu. Io, io, io. Kevaka e dua na vanua drau na via gunu kina, me tou na lai sota kina, tou na lai sota na vale nei taciqu mai Lolobu. Kua. Siga Vakaraubuka se siga Vakarauwai. Qo, free. Rau sore tiko o rau me dua tale na nodratou bola caka na macawa qo, qai leqa na gole Labasa. Ni mataka. Io, sega ga vei rau na naba. Sega, sega, kua. Dua na ka malevu, ena veitokoni na New Cream Biscuit, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Sa vakavinavinaka tale tiko ga vei kemuni na dau share-taka tiko na video. Right. Dredre Ga Mo Cegu, sa dau raica ni levu sara na kena likes. Right. Levu tale ga na kena share. So na nomuni friends era dau rogoca tiko ga, ei. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM Facebook Live, e? Io. Io, share-taka sara mo na video. Dina sara. Me rawa ni na sarasara tale ga mo koya. Io. Ka store-taka tale tu ga ena nona talevoni. Dina sara. Sa veve 300 vakacaca beka na episode. Io. Sa veve 300 vakacaca na episode sa katona rawa na Dredre Ga Mo Cegu. Iko rawa ni lesu tale ko na kena imatai. Qai store-taka va na nomu laptop. Right. Mo na dau sarava tu. Levu sa tukuna era sa dau ivakalasa sara ga vakavinaka vei ira. Right. Ena veiyakavi ni bibi ni colacola mai vale ni cakacaka. Bibi ni colacola ni teitei, na vuvale, na qaravi ni tavi na veisiga. Right. Ni ra dau mai dabe, ka ra dau qai Bluetooth-taka ena nodra screen levu sara ga. Right. Screen levu ni TV sa qai dau Bluetooth-taki kina na Dredre Ga Mo Cegu vata kei na kena sound ena nodra Bluetooth speaker. Vakadua. Tukuna o ira. Ni kemudou play-taka tu na vanua ni gunu yaqona. Vaka o kemudou dau dabe sara tu ga na vanua ni gunu yaqona. O yau mataka sa na gole tiko. Gole tiko vei? Savusavu. Oh! Savusavu, Labasa, au na muria na mai lewana. Vei kemudou kece na tagane mai Savusavu. Dou waraki koya na rara na Waqavuka. Dou Waqavuka se Waqa? Waqavuka, vata kei. Oi, Waqavuka. Dou bula vinaka na girls mai Yaroi. Right. Qo dua na koro ni gone yalewa qo. Io, koro ni Yasira. Au dau pasi vakavica na koro qo mo dou qai mai Labasa, Savusavu, Savusavu, Labasa. Dou raica na levu ni girls va na koro qo. Dou Oya mo sobu, sobu ga o na idini ka ratou lako na kena vo. Wara me cici. Dou bula vinaka tale na gone yalewa. Io. Dou vakarorogo tiko qori mai na itikotiko ni veivakavaletaki mai Naqere. Naqere Housing. Ena valenibula mai Savusavu. Dou sa bula vinaka mai na Hidden Paradise. Right. Vakanuinui vinaka tiko yani. Kemudou raica dua na yanuyanu. Bikini. Dua na yanuyanu toka na tauni o Savusavu. Io. Dua na yanuyanu toka i tai. Na wi. Ko na vanua ra dau kele tiko na ioto i tai. Io, na wi. Drau sa bau kila na italanoa ni yanuyanu ya? Se bera tu. Sere ka mada. Siko na kena sere. Mai. Na yaca ni sere qo na Bitu Vanua. Oi. Bitu Vanua, Bitu Vanua. Bitu Vatu. Sa vakamosa kona tale mai. Io. Sa, sa. O, Bitu Vatu. Talanoa dina. Okay, Bitu Vatu. Na yaca ni sere na Bitu Vatu. E rau tiko mai na colo kei Naitasiri e rua na vu. Rau qai rogoca o rau ni na mai Nakama, mai Savusavu. Io. E laurai tiko kina na wai katakata, e vure sara ga mai na wai katakata mai na boto ni qele i ra. Right. E vure tiko mai vaqo na wai katakata. Rau qai vinakata o rau na vu qo me rau mai sisili sara ga mai na wai katakata. Oi. Rau qai tataka e rua na bitu. Rua na bitu balavu. Mai Naitasiri qo. Tataka e rua na bitu, rau vesuka vata, io, rau biuta i wai. Qo ko na wai qai sobu mai vakamuria mai na Rewa River, right, out sara na open sea. Right. Rau sa qai vodo mai kina na vu qo. Ena rua na tolo ni bitu qo. Rau muria sobu mai qori na wai levu qori, na wai dina, wai ni mala, qai sobu mai ya na Rewa River, out sara na wasawasa levu. Right. Rau takoso sara rau vakadua qo me sa rau gole i Vanua Levu. Na nodrau bitu qo, qai mai takasa ena yanuyanu koto koya o Nawi. Sa dina. Kevaka iko na mani sikova na yanuyanu lailai ya koto qori, e tiko kina e dua na vu ni bitu, io, e rua ga na vuna. Iko na raica ni bula tiko kina e rua ga na tolo ni bitu. Sa dina. Na vu ni bitu levu, e rua tiko ga na tolo. Na qai tukuni ni vuna oya, rau a mai takasa kina na rua na vu qo mai Naitasiri. Ko na rua na tolo ni bitu ko rau a vodo mai kina, ko sa ra ko bula tiko ena Nawi. Iko na sega ni raica tale ga dua tale na vu ni bitu. E dua ga na vu ni bitu levu, io, e rua na tolo ni bitu. Sa dina. Na kena, kena ibalebale sega tale ni dua tale na bitu e kadre yasana. O koya e raica tu ga na ka e sega ni kila ko na kena italanoa. Sega tale ni dua na bitu e kadre yasana. Na vu ni bitu levu ga, qai rua ga na tolona. Na rua na tolo ni bitu ya, rau a vodo ni kina, rau na vuqu mai Naitasiri. Ena bitu vatu. Ko nodrau na inaki nodrau qai mai Naitasiri, me rau qai mai Nakama, mai Savusavu, me rau mai raica ga na wai Katakatavure. Rau qai lai sili kina? Rau qai lai sili kina. Sa dina. Rau qai sega tale ni lesu i Naitasiri, rau sa mani tu i kea. Ena yanuyanu o Nawi. Sa dina. Kevaka iko na mani donu. Vei kemudou mada ga mai Savusavu, dou sa qai rogoca vakadua na italanoa qo. Na gole i Nawi dua na siga. O na raica, lai raica sara mada na vu ni bitu qo. Dua na vu ni bitu. E rua ga na tolona. Sa i koya sara ga na rua na tolo ni bitu ka rau a vodo mai kina na vu mai Naitasiri sara. Io. Ki Nakama mai Savusavu. Totoka vau. Vaka na vu ni bitu ra sega tale ni dua na ka tiko kina, na vu ni bitu ga. Vu ni bitu ga e rua ga na tolo ni bitu. Sa dina. Kemudrau vosa vakaviti vakacava tiko e vei kemudrau. Sega, vaka ni kena sega ni vakabauta. Io. Vaka keda kila na bitu ni, na vanua e tubu kina e dua na bitu, ena buroro. Io. Na vu ni bitu. Io, baleta ni rau vodo mai kina na vu. Au qai nanuma au de musu, me vaya na kena irairai qo. Sa, na yanuyanu o Nawi, o na qai kina, o na sega tale ni raica kina e dua tale na vu ni bitu. Right. Tiko ga e dua na vu ni bitu, e rua ga na tolo ni bitu levu. Dua na vu ni bitu, rua na tolo ni bitu. E, ko dou vakamacala mada vei ko. Vaka me rua ga. Na vu ni bitu, na vu ni bitu. E rua, keda kila ni dua na vu ni bitu, keda dau raica levu na taba ni, io, io, io. Levu na tolo ni bitu. E rua ga lako mai kina. E rua ga lako mai kina. Sa dina. Mai na gauna ya me yacova na gauna qo. Mai na gauna sara ya, au sega ni kila ga na yabaki cava. Right. Me yacova tiko mai na siga edaidai. Ko ni cagilaba lako tiko qo. Sega ni rawa. Na siga edaidai oqo. Io. O na raica kina na yanuyanu ya na vu ni bitu qo, na vu ni bitu. Na kena itukuni. Kena itukuni. Io. Na italanoa ni bitu. Sa dina. Tiko na kena sere. Oti sara ga qo, o na qai rogoca na italanoa ni sere ya. Right. Eratou na lagata tiko e dua na matasere sara mai Boto ni Toba. Isa. Eratou a lagata tiko na italanoa ni bitu vatu. Rau na nodratou vu, rau a gole sara mai Naitasiri. Ia, o sara. Turaga kei na marama, na dela kei na macegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Dei Mesika Kaya. Au sa baci karamaca sara tu ga qo, taciqu, so tale na bulagi se. E tu ya, so na bulagi. Tu toso kina, bale. Roti pasela, padreke. Sa moce. Ni moce. Io.